Ayam ngorok? Jangan panik. Yuk cegah sebelum terlambat. Pastikan kandang selalu bersih. Kotoran menumpuk bisa jadi sarang bakteri penyebab penyakit. Ganti air minum setiap hari dan tambahkan sedikit jahe atau kunyit untuk meningkatkan daya tahan tubuh ayam. Pastikan kandang punya sirkulasi udara yang baik. Udara pengap bisa bikin ayam mudah terserang penyakit. Berikan ramuan herbal seperti kunyit, jahe, dan bawang putih. Ini bisa membantu ayam tetap sehat. Jangan lupa vaksin dan vitamin. Ayam yang sehat pasti lebih kuat melawan penyakit. Jaga kebersihan, kasih perawatan terbaik, dan ayammu akan selalu sehat. Jangan lupa like dan share jika bermanfaat.